Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cúkuran, jazakallah khair. Ar háfez sábe kissú hotábattári hoiyé. Beci makuli hotá, alhamdulillah. Allaye hárottor mazé nizor koumor mehénnot goríbolla, báfibolla toufik douk. Te añára Rohingya koumoré hoitó saidde, añárattú rasta híyanor mazé hámaká táa foribó. Zodi añára koumolla báfidde óile, koumolla sinta goridde óile, nizolla, koumolla buli no, nizolla ziyán añárattú dec hári giyé goi, loi félaiye. Toi añárattú de hárottor mazé añára niyot asé fán gorí de mogor oinno oinno decor mazé settle ói faijjí de hín de asé. Koumor nam dóri besa kina gorí faille, besa kina ói faille, yián beci faida buzir. Toi ehónor thaimor mazé de asé ziín añára rifúzir kemor mazé hálot ókkol soli aiyér. Dehór hár uggúa báiyainde. Toi aziya zibá niki Abu Ammar Jununi hoó de íbaye de asé nizor koumolla buli ze zagar mazé accíl, zaga híyanottú nizor koumolla nizor decor mazé laimmé goi. Héndilla goríyoré zan dibolla tíyaiyé de, tíya goráiye de, ziín niki alhamdulillah, Arkanor zobinor mazé zeddúr sór saman loiyaré foida gorí faijjé. Allaye taráre aró mozid toufik douk, muúmikká zaibolla. Toi híyanoré niyamot buli de no buzér añárar koume. Aijja ó lamba thaim lóti añára bicí zulúm hái háiyore aiyí de, añárar dada bada foijjonto de asé, ze zulúmor mazé accílam, ze zulúmor tole así. Ehón foijjonto ze zulúm añáráre gorér, ze zunsáit gorér, iín bekkún dekíyore baade yó. Tóile lidar hoó, koumolla kucíc gorér, mehénnot gorér, héen hoó, rifúzir mazé de asé, rifúzir kemor mazé noiya Kongres banaiyóre mehénnot gorér de tará héen hoó. Mogor zibáye mehénnot goríyoré eddúr foóñsaiyé, híbar nam dekí taráttu nái. Kiyólla nái de, hítara ódode lidari goillé, uggúa dhagiri gorí faillé, sekretari gorí faillé, decor mazé soli faribó, bákkai faribó, tará híyan buzé de tolla. Tóile koum uní uccá accíl, tará háil de, hínor fiçóttu, taráttu híyanor moza súri no faredde, aijja nizor koum bekkúnore de asé hátot loi. Aró oinno duniyaiye keéngorí decoré azad goijjé, keéngorí hók loiyé, híyanor uzum maáil ói no fare ítara. Zibá Kongres bóli hoiyaré nam diyé, Kongres hoó de íbaye, zehón ziín uggúa dhak goijjíl, athóre muk goijjíl, híinor hálotoré dekír de no niya bekkúne dekíyore aiyór. Aijja tará holla tuillé uá. Tará holla tulíyore de asé, koumor montí aiyóre, koum bekkúnore milai loiyóre hoó de, añára ham goríyum de héen hoór. Koum bekkúnore utára milai no ólo niki? Doroza híyan kúla no accíl niki? Ze Abu Ammar naki Arkanottú dham mari mariyóre tuáñra bekkúne naiyó soógai. Tuáñralla doroza kúla. Bekkúnottú ham yían gorá foribó, gorógai. Héen hoil de íba Abu Ammaror zubanottú hoil de noó niki? Aziya zodi decór hók lagilé, tóile aijja noiya gorí tará gorér hoóde tará zuron diyé né, tarár manúic e Arkanot zaiyóre mukabela gorér né? Naki asé de hín loiyaré goríbo de? Asé de hín loi gorá foredde óile, ze uçíbo uçók, koumor montí, híte folot loiyaré kélai faribó de. Íba añára lidar héen hoi, héen foila cúrut tattú hoó foribó. Koumolla muhábbot asé de óile, koumor muhábbot dahá de óile, tattú híyanor mazé zaiyóre zan dibolla agettú tíya ói foribó. Toi yían hoó de. Eçé de asé kiyé zamat kaçibó, kiyé to giya, moloi kuwalai, alem kuwalai de asé, yían, mottor mazé fuainle boi táibo. Tóile uçá Arkan azad óibo né? Ar kiyé de asé duandara diyóre de asé lidari goríbo, foicá óllalla foicá, sódori goríbo. Arkanor uzu hoilé de asé, te híyanore de asé sét felaibó. Decór hók faibo né? Hétolla hoódde koumolla muhábbot asé de óile, foila cúrur mazé zibá uçíbo uçók, ze Kongres uçíbo uçók, añárattú ham yían gorá foribó diya, yían añárar ham. Manúic ibáre añárar montí diya foribó, ibáre ana foribó, ibáre aníbolla kucícor mazé yían abas tula no foribó né? Héndilla koumottú dehá no foribó né, koume muhábbot goitté? Ítarattú koumolla muhábbot asé héen hoilé, ó do de, ó age ziyán accíl, híyan tuar de. Añára Mogor gulamir tole óileyo, koum ibáre loi zaiyóre, añára zodi hókumot gorí fari, Tóile añára cánti. Etódin giya nizor koumolla ador lagilé, nizor koumor ham zaiye sára sóiyi ham goijjé dé óile, uggúa goijjé, tormo goijjé, híin de asé mati no fare. Aijja kiyá Kongres hoódde híine, ódode koumoré besi bolla de, ettór mazé ekkán rasta tuwai iktiyar gorí faijjé, kemor mazé mocuwara gorá, tóile de asé kemor mazé miting gorá, héddur foóñsi faijjé, tóile aijja tará bekkún Kongres bóle hoi, Kongresor mazé goillé hoi. Kongrese fare de néki? Baade de boi táikere Kongresor nam diyóre de asé, hók loi faribó né? Hók lowa zaibo né? Zodi Kongres íba tío zodi endilla gorí lowa foredde óile, ziín zuraiya asé, zuittaiya asé, híinore muntile gorá foitto de no ni? Hotá yián zodi hoódde óile tuñí bela hoi zaiba goi. Tuáñra dei no faribó. Kiyá tará hók hotá hoódde tolla. Hétolla hoódde ó nizor koum ókkol, rifúzir mazé asó de báiyain ókkol, bóinain ókkol. Tuáñrattú laibó de dec, zendilla niki muke hátiyar diyóre maiyafuain foijjonto lamiyóre tuár, maiyafuain no lamile morotfuaindóre tuáñra tuaijjó do. Morotfuain ziín Arkanor mazé lamiyóre nizor zan loiyóre kélar. Fúnor, aijja ezzon hailla ezzon cóhid ódde tuáñra dehór. Tobeyó tará ette honó eri diyó no nuaiyér. Añára moriyúm de, añára dec loiyúm, hók loiyúm, en hoiyóre hók olla tíaiyé. Híin en añárattú dehón sa. Yá añára suk hoçé, ziín foicá de, ziín foicá hamai fare, suk ikká. Yá Kongres bóle hoi zibá nam diyé, ódode foicá lainor mazé uçé diya. Dekíba monti. Zodi nizottú hók lage de óile, nizor hók olla zibá intezam ekkán gorí óre de asé, eddúr hoóde, zedún fuain Arkanor mazé lamaiyé, endilla ekkán ham Rohingya foida óile te Arkanor mazé gorí no fare. Furikká hoó, uite hoó, uite hoó. Endilla gorí abar tuli óre, fura duniyaré mesej diyóre hoói no fare. Aziya híbar nam nicán ek kinare eriyaré. Tóile ar uggúa de asé Kongres bóle hoi, ere miting gorédde, mocuwara gorédde. Bafo, bafe de hotá. Allaye bafibólla toufik douk. Zodi taráttu koumor ador táito, híbare monti aníbolla, híba aní faillé ham yián goríbolla de asé, taráttu rasta luwa foitto. Tóile bútore asé de híin loiyóre taráttu ki gorá foitto? Taalukat. Hítaralla matedde, hítaralla ekkán zubane modot gorédde híyan añára dekítam, tóile itaró ikká maili de híyan añára buzítam. Íba hondilla Kongres? Ín hondilla murubbiyana? Dehón né báiyain ókkol? Hétolla abas yiánoré no tulódde, yar agottú hoóilam. Mogor honó gobe matiyóre nuaiyó. Añárattú hók ada no óibo. Yiánoré buzó goi. Allaye bekkúnoré buzíbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile baáre decór mazé táiyar yó nizor koumolla zodi ador muhábbot asé de óile, tóile nizor koum zikká mail óiye, ziyán añára gorí no fari, híyanoré hodún nojuwan ókkol monti diya yara asé goijjé, zibáye goráiye, híbaré zodi mail óiye hotá no hoódde óile, híbaré zodi zubanor modot no gorédde óile, keéngorí añára lidar bóli hoi buzítam, keéngorí íbaré ehteram goittám, keéngorí izzot goittám. Híbaré lidar hoówa no forer añárattú. Híbaré ek hotá izzot ehteram gorá fore de, híba murubbiyana gorí fare de, nizor koumolla ek hotá hotár modot, zubanor modot, áñçiyóre honókkana za forer híyanor modot, zibáre politics hoó, híyan zodi goróinna, hítarallá gorá fore de héndilla sualor zuab no dedde óile, híbattú koumolla ador asé héen hoilé buzíbo né koume? Híyan buzá zaibo né? Híbaye Kongres bana, híbaye folana bana, híbaye dosana bana, ín banaibar agottú zodi koumolla ador asé de óile, ze nojuwan ókkol nizor decór mazé zaiyóre zan der goi, híinoré zoma liyóre híbattú abas tula foitto, híbar zubanottú añárattú fúna foitto. Toi yían buzítam, híbaré izzot gorá, ehteram gorá, híbaye koumolla ham gorédde ham gorá, híyanor ek hotá muhábbot híbar añárattú koumottú dilor mazé foida óito. Yage híyan no goré, toratori zaiyóre de asé, ekkuare siriyóre cíçottú medal loibolla kucíc goré. Rohingyar cíçottú medal loibolla kucíc goillé, Rohingyar fúañti táiyare gorá fore. Ar de asé baáre táiyare gorédde óile, zeddúr goríbo héddúror izzot, héddúror ehteram. Nizor koume dekíbo, híbaye ki ham gorér ki no gorér. Aijja híyan koumoré no dahái. Hé? Direct ar uggúare de asé bad diyóre ziín goijjé híin. Etókkon Rohingyaye gorí no fare de héndilla ham ek hotá. Fura duniyai de asé terrorist hoi no fare. Ar terrorist no saibolla kucíc goríbo. Tóile hítara bóle kemot zaiyóre mocuwara gorér goi. Mocuwara híin hazot aibó né? Mocuwara híin hazor mazé aite nizor koumor hára keñcé keñcé gólai foribó. Híbar abas agottí nizor koumolla ki abas deri fúna foribó. Baade na koume izzot goríbo, koume de asé hañdor loi matá loi beraibó. Étolla hoódde mor báiyain, nizor koum zoli furi sáiye zodi híinoré tuáñra hímmot do, bol do, ziín Kongres bóli hoi gorér, Híine ki abar tuille añára zone fúni. Hítarare Kongresor ki dam doódde? Hítarare Kongresor hók ki adai goródde? Hítarattú age tarare Kongres ze banaiyóre foóñsaiye miting gorábar, híbattú abas kini óile yián saá foribó. Híbaye ki mager? Híbar zubane ki saár? Yián dekíle ná hoi faribá de, ítara koumor lá ham goríbo hoi. Ente adá háin lattú deri óre, Abu Ammar foijjé hén hoiyé de, Abu Ammaror hátor borhot aijjó roi giyé, zubanor borhot aijjó Arkanor mazé asé, alhamdulillah. Ze morot fuainde tifai raikké. Híinolla dua goró na, híinor uzu mail no soó na. Híinor uzu mail no dóile tuáñra ki Kongres bóli hoói de asé, refugee camp or mazé goródde, Kongres goródde. Maincór de asé matá háibolla, maincór de asé ham kúai, din kúai de asé, hána goré hodún bazi goráibolla. Meeting fúnodde. Kualot zura asé, lati mara foribó meeting híinore. Hé Kongresor manúic híin lidar kualot de híinore. Zodi Arkanor zominor mazé asé de no duan híinor fati mail no de óile, incállah honó din kualot zura asé lati háiba tuáñra. Saiyó. Kualot zura asé, tuáñra lati háiba de yián, tuáñra dolil liyóre de asé lekí rogói. Kiyá? Koumor ham, koumor hamot dóilla gorí no goródde óile. Zodi koumor hamot dóilla gorí goródde óile, tuáñrar koume matá loi beraibó de jinis uggúa aibó. Hétolla hoódde mor báiyain, yá zedún dúhabazi goríbolla kucíc gorér, híin ki dúha gorédde náki sóiyi gorédde, yíanor mazé tuáñra abas do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.